thiab. Nuj Keeb thiab tus dab nyab nkawd kuj tau sib ntaus nte zoj ib nyuag pliag. Tus dab nyab no siv nws ob sab tes los mus ntaus thiab los mus npuaj, thiab siv nws ob sab taw los mus tsuj tas zog rau Nuj Keeb. Ho nyob li ntawm Nuj Keeb ces tsuas yog zam tas zog, dhia rau ub rau no kom tus dab nyab nws tsis txhob ntaus raug Nuj Keeb xwb. Tab sis tib pliag zoj ntawd xwb ces tus dab nyab nws kuj txawm tib npuaj teg tuaj. Thaum no thiaj li raug kiag rau Nuj Keeb lawm ntag, thiaj li ua rau Nuj Keeb ya mus deb li ntawm tsib lub quav tsev nkaus, ua rau Nuj Keeb ntshav tawm plaws ntawm qhov ncauj. Yog li ntawd thaum no Nuj Keeb thiaj li tau sawv rov qab los mus zaum kiag. Nuj Keeb thiaj li tau muab nws cov ntshav ntawm qhov ncauj so kiag. Ces thaum no Nuj Keeb thiaj li paub tau hais tias tus dab nyab no nws yog ib tug dab nyab uas loj heev li. Yog hais tias Nuj Keeb tsis ua tiag, ntshe Nuj Keeb haj tseem yuav swb rau nws thiab. Yog li ntawd thaum no Nuj Keeb thiaj li sawv kiag rov qab los. Nuj Keeb thiaj li cev tes hauv plab tsho thau tau ib tug nyuj tooj daj los. Nuj Keeb thiaj li txheev khawv koob tsuj